kalau kita mendapati punya teman seperti itu yang kita tahu bahwa masa lalunya kurang lebih tidak menyenangkan, dapat tuntutan dari orang tua dan sebagainya, yang pertama kita harus empati dulu. Jadi kita harus paham, kita harus sadar bahwa oh ya, memang dalam hidupnya dia sudah mengalami kejadian-kejadian yang tidak menyenangkan. Nah, setelah kita empati, kita harus memberikan social support. Jadi kita bukan membuli, kita bukan menjauhi, tapi kita beri dukungan. Kita beri dukungan dengan cara apa? Misalnya dengan menemani dia, atau membantu dia ketika dia kesulitan, atau sedang mengalami permasalahan. Atau kalau memang teman kita ini sangat terganggu, kita bisa merefer ke bantuan-bantuan profesional. Jadi bisa di-refer ke psikolog, ke psikiater, atau ke lembaga-lembaga yang lainnya. Sekarang kan banyak banget seperti konseling kelompok dan sebagainya. Nah, itu salah satu cara yang bisa kita lakukan jika kita punya teman yang kurang lebih kisah hidupnya seperti Joker. Sebenarnya kita harus refleksi dulu ya. Mungkin kadang itu setelah nonton film kita sangat sering merasa, wah ini pemeran utamanya kayak aku nih. Atau misalnya, wah ini pemeran pembantunya kayak aku nih, kayak gitu. Nah, sebenarnya bagus ketika kita bisa lebih paham tentang diri, tapi kita harus refleksi sejauh apa sih hal itu mengganggu kita. Kalau misalnya kita nih cuma merasa aja, wah kayaknya aku kayak Joker, tapi nggak mengganggu secara tetap bisa bekerja, tetap bisa belajar dengan baik, cuma sekedar pikiran bahwa kayaknya aku mirip, nah itu masih oke. Tapi yang bermasalah itu ketika itu sudah mengganggu pekerjaan sehari-hari. Jadi misalnya ketika merasa seperti Joker, terus jadi lebih sensi di pekerjaan, lebih mudah marah-marah. Nah, ketika sudah ada gangguan seperti itu, bisa refer ke profesional. Jadi misalnya datang ke psikolog atau ke psikiater, mungkin dengan menanyakan aja, saya setelah beberapa waktu ini, setelah nonton film ini, saya merasa saya seperti A, B, C, D, dan sebagainya. Jadi bisa dikonsultasikan supaya benar-benar bisa mendapatkan diagnosa dan penanganan yang sesuai. Nah, buat UC people yang setelah nonton film Joker merasa bahwa, wah diriku kok seperti ini ya. Nah, kalian boleh cerita ke orang-orang terdekat kalian. Misalnya kalian menceritakan apa yang kalian rasakan dan apa yang kalian alami. Bisa juga dari masukan teman-teman atau keluarga itu kalian diberikan saran-saran tertentu. Bagi UC people yang merasa bahwa di sekitarnya atau bahkan mungkin teman kalian kurang lebih ciri-cirinya seperti Joker, apa nih yang bisa kalian lakukan? Yang pertama, jangan menjauhi, tapi memberikan support. Jadi kita harus paham bahwa mereka seperti ini karena banyak sekali kejadian-kejadian negatif dalam hidupnya. Jadi kita jangan meninggalkan, jangan membuli, tapi lebih ke memberikan support. Gimana caranya memberikan support? Dengan membantu, menemani, atau mungkin merefer teman-teman ke profesional, misalnya psikolog atau psikiater, supaya teman kita ini bisa segera mendapatkan penanganan. Saya Novencia Wongpi sebagai psikolog dan salah satu staf pengajar di Fakultas Psikologi Universitas Ciputra. Salam entrepreneur!